Halo guys, kembali lagi di channel saya. Kali ini aku sedang membuat partikelnya, yaitu adalah ini partikelnya ya guys. Oke, ya udah ada perkembangan. Itu adalah aku sudah selesaikan tuh apa tuh? Tinggal menjadi lebih bagus ya tuh. Tuh cutinya udah 32 guys ya. Terus apain lagi nih guys? Kita harus buat apa lagi ya guys ya. Jadi lebih pada harinya sudah gelap. Sudah deh guys, aku mau tidur dulu. Oke. Oke. Kita ke tidur dulu guys ya. Supaya tidak itu deh, kita tutup dulu nih. Kita kehancuran kita taruh sini. Ada perkembangan tuh guys ya tuh. Udah ada armor, udah ada peralatan, udah ada makanan nih guys. Dan juga udah ada buah dan juga minuman, gelas dan madu. Oke, kita tidur dulu kali guys ya. Tempat itu terlalu jauh. Oke. Kita tidur dulu guys. Yuhui. Kita sudah tidur. Oke. Oke, let's go. Apa tuh? Untuk jualnya kita harus ngapain ini guys? What if zombie kebakar nggak tuh? Kita pakai ini aja armor ya guys. Oh, hi. Kita taruh ini sini kali ya. Oke. Ini pintu masuknya ada di situ ya. Oke. Jatuh gua. Oke, kita hancurkan nih. Guys, ini udah mau lebaran nih guys. Keren guys, udah mau lebaran nih. Kita bisa mendapatkan THR banyak nih guys. Kalian emang kalau udah lebaran kalian emang mau kemana aja nih guys? Astagfirullah, ini lapa-lapa langsung ke atas aja nih ya. Lapa-lapa, kamu tuh kayak polisi deh. Kita akan mengambil ini guys. Laba-laba, kamu tuh kayak polisi nih, minggir kamu sana. Turun. Nah, mau mati kan, kamu turun. Kita akan taruh sini aja. Kita akan taruh ini guys. Oke. Ayo. Let's go. Sudah. Hancurkan ini, kita taruh sini. Ini kita tempatnya malah dikit banget nih. Kita singkirkan dulu ya. Untuk tempat sampah itu kita harus manual guys. Manual kita harus hancurkan ini. Ini tempat untuk sampah. Ya kok kan bikin tempat sampahnya guys. Ini kita tuh taruh sini nih. Kita taruh sini. Bye. Kita taruh ini lalu. Kita taruh lenteranya nih. Ini adalah tempat pertama apa tuh? Untuk buat tong sampah dulu ya guys. Hehe. Kita belum itu ini tong sampah ya guys. Bentar. Kita hancurin dulu ini. Biar luas gitu kan, masa kecil-kecil sih. Asarim. Nah. Tidak. Oke, kita taruh ini. Kita hancurkan ini. Nah, lenderanya. No. Kamu tuh harus hati-hati, guys. Kalau salah pecah nanti gimana lagi? Ya kita taruh pintu dulu nih, guys. Masa gak dikasih pintu sih, dasar. Kita taruh pintu di sini nih. Nah, gini nih. Oke. Gini nih. Wih.
lalu kita ini buat tempat apa nih ya, guys? Tempat apa nih, guys? Ini untuk tangga untuk naik ke atas sini kan? Ini kayaknya salah deh aku, guys. Teman-teman. Kita harus apa tuh? Ini kan sini lah. Nah gini baru benar kayak gitu kan? Oke, nah. Jadi kamu harus ini. Ada jangan belum salah nih salah. Atur dulu guys. Asal ada mani yang nyancorin. Taruh ini lagi. Oke. Nah, oke dah. Taruh pintunya sini. Nah, balik ke arah ke sini kan. Oke, nah, dah. Ini taruh. Yuhui. Ya, coba lihat lantai bawahnya dulu ya guys. Jangan untuk lantai petusinnya tuh kayak ini guys nih ya. Oke. Benar. Kenapa gua hancurin kocak? Oke, kita tutup lagi nih. Sudah. Nah, gua hancurin nih gimana dah? Masih ada kan dalamnya? Masih ada ya. Kalau ini masih ada? Masih ada. Oke. Kita taruh tombolnya nih guys. Tombolnya warna pink. Oke. Coba nih. Pencet yang ini. Aku mau buka ini. Saya dulu. Malah gua hancurin gimana sih ini? Kita taruh sini. Coba taruh ini. Tekan. Bukan dihancurin. Tekan nih. Dapat apa? Malah dapatnya ini nih. Gimana sih? Ini salah nih, kita taruh sini. Coba kita in. Salah, woi. Tidak ada. Bukain lagi dah. Itu salah, woi. Jangan gituin. Nah gini ya. Kan dapat. Let's go, coba yang ini. Nah kan dapat. Ini gitu. Oke, kita taruh lagi di sininya. Taruh sini. Kalau ini kita taruh sini. Bisa, woi. Yalah, kau minum aja. Batal, woi, batal lagi puasa. Enggak, ini udah malam ya, guys. Di sini tuh memang betul ini tuh ya masih itu, tapi di sini tuh itu nyatanya tuh udah malam ya, guys. Enggak apa-apa. Oke, kita apa tuh kasih kacang ini ya, kacang tebal. Oke. Kita taruh blok ini. Salah. Masuk ini. Nah. Ini guys ya, ini aku tain. Nih, nih, armor dulu. Pertama tuh. Ding. Nah, kan ya guys ya. Tuh udah kayak gitu. Lalu peralatan guys, udah lengkap tuh ya. Udah lengkap tuh. Wow. Uhui. Peralatan menjelajah juga ada tuh. Kayak makanan itu. Wow, makan kita banyak banget. Dan buah nih guys ya. Buah kita akan ambil yang ini dulu. Nah, benar. Benar. Kita salahin. Oke. Kita salah nih ya. Oke.
Salah, kocak. Dihancurin tuhnya. Kita ambil nih. Emang gua tuh emang agak bingung guys. Aku agak bingung ya. Jadi kita taruh sini. Nah ya benar. Oke, kita taruh ini di sini. Kalau di sini. Bentar-bentar kita perbaiki ini dulu. Kita hancurkan dulu. Ini. Coba ya. Ini apa nih di sini? Buah yang ini ya. Kalau yang ini. Oke, kita ya. Oke. Benar. Betul sekali, benar. Salah. Benar ya. Salah nih. Oke, kita kesini. Udah mau buka puasa nih guys. Kita benar nih. Kesini. Kesini. Udah mau buka puasa guys. Udah mau buka puasa. Oke, kita akan buka puasa dulu ya guys. Kita akan patut kasih tanda tangan kan. Kok tanda tangan sih aneh banget. Oke, kita taruh sini nih. Oke dah. Oke guys, kita akan ituin dulu ya kan. Hui. Nah udah nih, kita akan ambil makanan dulu guys. Kita akan ambil makanan guys. Ini dari sini. Kita ambil nih makanannya. Makanannya ini aja nih guys. Dan lalu ininya buah kita yang ini nih. Oke, buah apa sih? Lalu kita ambil minuman. Ini. Guys nih ya. Oke, kita selamat buka puasa. Kita akan buka puasa di sini sambil belajar. Hui, kita akan buka puasa, Kak. Nyam. Ya kita makan kuku juga. Yuhu, dan minum air. Yuhu, udah kenyang nih guys. Saatnya tidur. Tidur. Alamak, aku telas itu. Aku gak sahur. Ya udahlah. Apa kita masukin lagi? Taruhin lagi nih guys. Oke. Untuk makanan nih. Ntar sini nih kayak gitu. Sudah. Ini guys. Kita keluar dulu. Kita apa tuh, kita kasih pil guys. Kita kasih pil. Kita kasih pil untuk sini ya guys. Kita kasih pil nih ya. Pil. Wadaw. Oke dah
kita taruh ini nih guys. Kita ada salah nih. Sini nih. Ini kita taruh. Ini kita apa tuh kita lanjut itu ya kan? Salah. Ini salah juga. Oke, set harus ini. Guys, kita ada. Oke. Guys. Taruh ini. Mana sih? Astaga. Kita fokus membangun ya guys. Oke. Oke, let's go. Kita ini. Oke. Oke, let's go. Dan nih. Oke, taruh sini. Terus sini, terus sini, terus sini. Terus sini. Udah deh. Kalau kita taruh bel di sini, guys. Oke, baru sini tuh ke kalian tuh ke cek bel di sini kan. Nah, baru sini kamu pencet. Ya, kamu baru bisa masuk gitu kan, guys. Yang tuh setiap tuh ada apa tuh ada 5 part ya, guys. Karena ini tuh aku akan bikin 3 lantai ya, 3 lantai. Kita akan bikin 3 lantai. Kan itu 3 lantai. Bentar. Oke. Udah. Oke. Asal diam. Oke. Kita hancurin. Sulim lagi. Ini
Oke. Hancurin, lalu hancurin. Oke. Kita hancurin ini. Kenapa nggak bisa hancurin, guys? Kita tuh. Oke. Terus sini. Oke, terus sini. Oke. Oke. Kita taruh sini nih, guys. Let's go. Oke. Oke, sini. Kita taruh sini. Terus sini. Terus sini. Oke, kita hancurin. Oke, aduh. Oke. Sudah. Oke. Oke, kita dibuat tempat mandi nggak sih, guys? Sini buat tempat mandi itu bukan? Gak tahu aku, guys. Kamar mandi itu guys ya. Tapi aku nggak tahu cara bikin kamar mandi, guys. Mana sih cara bikin kamar mandi? Lupa sih. Oke. Padahal gelap sekali sini, guys. Kita akan pasang lentera dulu, guys, supaya tidak gelap. Nah, terang sekali. Oke. Kalau kita hampir mau buka puasa nih, guys. Oke, nanti dulu ya buka puasanya. Karena kita masih puasa nasi ini. Wadaw. Oke, kita akan siapkan makanannya dulu ya, guys. Kita siapkan makanannya dulu. Kita akan buka puasa. Karena sudah mau itu. Oke. Ini dia. Masuk ke dalam sini. Oke. Kita akan buka puasa. Ini dia makanan. Makanan kita roti aja nih, guys. Roti dan juga minumannya matu kali ya. Oke, Islam. Kita akan buka puasa dulu. Oke, sambil belajar lagi. Salah. Oke, naik. Kita akan minum dulu. Enaknya lah. Enak sekali. Oke, sudah. Kita itu dulu ininya. Kalau kita taruh ininya. Kalau kita tidur. Kamu tidur. Lah, kenapa nggak bisa? Oke. Ini. Nah, oke. Kita tidur dulu, guys. Oke, sudah. Udah siang. Kita akan ini. Kak. Ada zombie. Oke.
kita akan ini nih. Ya, let's go. Oke. Wait, oke. Kita sini lagi, guys. Taruh. Waduh. Oke. Oke. Ke kotak sini. Taruh. Sini kita taruh lagi. Nah, sini kita taruh lagi. Sini kita taruh lagi. Nah, sini kita taruh lagi. Sini kita taruh lagi. Sini dan taruh lagi. Di sini kita taruh lagi. Di sini kita taruh lagi. Di sini kita taruh lagi. Taruh lagi. Taruh lagi. Taruh. Taruh. Dan taruh. Oke. Sementara waktu kita gini dulu ya, guys. Untuk nanti part 4-nya kita selesaikan ini, guys ya. Kan part 4-nya kita selesaikan ini, guys. Karena kita membangun ruang-ruang untuk apa tuh? Ini, guys. Oke. Kita taruhin dulu. Kita sementing kita apa tuh? Itu dulu ya, guys. Kita taruh lenteranya dulu. Lenteranya kita bakalan taruh di dinding-dinding sini. Ini bukan lentera. Kita taruh lentera. Maksimal 1, 2, 3, 4 ya. 2, 3, 4. Lalu selanjutnya ini 1, 2. 1, 2. Oke, sudah. Kayak gitu. Oke, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oke. Kita taruh 1, 1 ini. Ansur ini kita. Oke, ini lalu kita ini taruh sini. Gini dah jadinya. Oke. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lalu kita taruh ini 2, 1, 2. 1, 2. Taruh 1. Salah. Kenapa ini mulu sih? Mulu udah perasaan. Oke. Taruh sini. Nah, ini dia. Oke, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oke. 1, 2, 3, 4. Benar ya kan? 1, 2, 1, 2. Oke, sudah. Kayak gini. Lalu yang untuk atas ya kita bikin pola kayak gini aja nih, guys. Oke, taruh taruh kita kayak gini nih. Oke, lalu kita ini. Lah, salah, woi. Nah, kita perbaikin dulu. Terus nah, dah. Oke, kita turun terani. Taruh sini, taruh sini, taruh sini, dan taruh sini. Lalu kita taruh maksudku sini, dan apa sih? Woi, lah.
part sini ya. Oke, let's go. Oke, sini dan sini dan sini. Kita sampaikan ke ujungnya kan. Kita taruh sini. Taruh sini, let's go. Wuhui. Taruh sini. Taruh sini. Kita taruh sini. Ya sudah kan? Udah kali ya? Udah. Kalau kita taruh sininya begini. Benar begini. Nanti saya basi apa tuh, basi ada apa kan. Oke, yakin aja tuh guys, sementara ya kan. Lalu kita taruh ini di sini lagi. Oke. Sudah. Kita apa tuh ini arah sini. Kita taruh sini. Sudah. Sini dan taruh sini. Taruh sini guys. Oke, lalu kita ke sini. Taruh sini. Dah. Bentar kayak gini dulu guys. Males gua. Oke, jadi segitu dulu untuk video kali ini. Kalau kalian mau lanjut, subscribe. Bye-bye.